Чи лайӑх шашлӑк тата пулӑ шӳрпи курав-конкурса республикӑри вунӑ предприятири поварсем хутшӑнчӗҫ. Тутлӑран та тутлӑ пулӑ шӳрпине тутанса пӑхма фестивале хамӑр республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ. Тутлӑ шӳрпе пӗҫерме пулӑпа шыв ҫителӗксӗр. Кунта сухан, помидор, пӑрӑҫ, лавр лисчӗ те хушаҫҫӗ. Чи тутлӑ пулӑ шӳрпин вӑрттӑнлӑхӗ вара кашнинех хӑйӗн. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Хирти тӗпелте ир-ирех вуншар кӑвайт чӗртсе хурансем ҫакса янӑ. Командӑсем тӑрӑшсах пурне валли те пулӑ шӳрпи пӗҫереҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, пулӑ шӳрпине ҫӗре яхӑн меслетпе пӗҫерме пулать. Эпир пӗҫеретпӗр паян уха, уха ҫине яратпӑр кунта помидоры, тӗрлӗ тӗслӗ пулӑсем, окунь, судак. Пирӗн пулӑ шӳрпи тутлӑ пултӑр тесе унта кӗрпе яратпӑр тата базиликпа чабрец. Апат-ҫимӗҫ предприятинче 30 ҫул ытла тӑрӑшакан Раиса Васильева шеф-поварӑн та вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Шӳрпе техӗмлӗ пултӑр тесе вӑл унта серте хушать. Унра С витамин тата тӗрлӗ микроэлемент пур иккен. Пулли те ахальли мар, патша пулли. Хаклӑ та паха йышши ҫӑкӗ пуллинчен шӳрпе уйрӑмах тутлӑ пулать тет повар. Ӗлӗк ӗнтӗ вӑл яланах вӑл чаплӑ пулӑ шутланнӑ вӑл. Пулӑ хыҫҫӑн кайран сухан унта пирӗн. Вот. Специсем ӗнтӗ вӗсем. Специ там этот. И пӑртак ӗнтӗ уха ҫине яланах пурте вот кайрӗҫ ӗнтӗ унта. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илме ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашни команда хӑйне евӗрлӗ тутлӑ яшка пӗҫернӗ. Чи маттуррисене кунтах палӑртрӗҫ. Пуринчен те лайӑхрах пӗҫерекенсем ятарлӑ парнесем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.